Спонсор программы — сеть цветочных магазинов «Макси Флора». Широкий ассортимент и всегда низкие цены. Дзоридзьяс, гӧрд, виж, еджыд, ставыс зэв мичаӧсь, вӧрзьӧдӧны миянлы сьӧлӧм. Чайтсьӧ, абу сэтшӧм морт, коді эськӧ оз радейт найӧс. Туялысьяс шуӧны: дзоридзьяс кыпӧдӧны мортлысь настроение. Шуам, висьысь морт пӧ ӧдйӧджык бурдас, козьналасны кӧ сылы дзоридзьяс. Шогӧ усьӧм мортӧс тайӧ уна рӧма юръясыс тшӧтш тшӧктасны нюмъявны. Талун ми висьталам, кыдзи колӧ бӧрйыны да видзны вундӧм дзоридзьяс, мед эськӧ найӧ дырджык сулаласны, оз лёзьдыны да кыпӧдасны тіянлысь ловру. Кор да кысь воис традиция козьнавны дзоридзьяс, некод стӧча оз тӧд. Шуӧны, мый быдтыны дзоридзьяс заводитлӧмаӧсь важ Грецияын на. Сэки букетъяс, дерт, некод абу на тэчлӧма. Но буретш тайӧ кадӧ заводитісны кисьтавны дзоридз сыръясӧн ордйысьӧмъясын вермысьясӧс да гӧсьтъясӧс ыджыд гажъяс дырйи. 17-ӧд нэмын козьнавны дзоридзьяс заводитлӧмаӧсь Европаын. Артистъяслы сцена вылын бура петкӧдчӧмысь вӧлӧм тшӧтш шыблалӧны дзоридзьяс. Миянӧ тайӧ традиция воис сӧмын 18-ӧд нэмын. Таӧдз аньяс да нывъяс, дерт, вӧлі ӧктӧны да кыӧны лудвывса дзоридзьясысь юркытшъяс. Но быдтыны тайӧ быдмӧгъяссӧ град йӧрын да козьнавны найӧс абу вӧлі примитӧма. Талун дзоридзьяс быдпӧрйӧ козьналӧны тӧдчан лунъясӧ, гажъяс дырйи да и весьлунъясӧ. Дзоридз лыддьысьӧ классика козинӧн. Тайӧ мича быдмӧгъяс бӧрйигӧн быть колӧ видзӧдны, мед корйыс дзоридзьяслӧн вӧлі веж. Нярзьӧм либӧ сьӧдӧдӧмъяс кӧ, сідзкӧ дзоридз кутшӧмкӧ кад сулалӧма нин лавкаын, абу выль вундӧм вайӧм. Торйӧн колӧ видзӧдны сыръяс вылӧ. Розаяс на тайӧ, медводдза лепесток розаыслӧн, да, тайӧ абу лёк. Вот сійӧ то тані тыдалӧ бура турунвиж рӧма, да. Унаӧн миян вот ньӧбасьысьяс локтӧны, шуӧны: ой, тайӧ розаыс зэв важ, тайӧ уже дыр нин тіян сулалӧ, лёк роза нин меным вузалӧ, тайӧ абу сідз. И тайӧ вот дӧрӧмнас розаыс бурджыка сулалӧ. То есть тайӧ кӧ дӧрӧмыс эм роза вылас, сійӧ висьталӧ сы йылысь, мый дзоридзыс абу важ и зэв бура сійӧс видзӧны вузасянінас. Ньӧбигӧн арын, тӧлын да тулысын колӧ эськӧ, мед дзоридз лавкаын гартыштасны гумагаӧ, мед оз кынмыны. Торйӧн нин ывлавылын кӧ нольысь улынджык. Лавкаысь вайӧм бӧрын ваӧ пуктӧм водзын дзоридзьяс быть колӧ дасьтыны. Кокыс, коді лоӧ ваас, сэтысь колӧ уберитны став корсӧ и став емъяссӧ, шипъяссӧ. Сы вӧсна мый сійӧ кӧ веськалас ваас, лоасны бактерияяс, найӧ вайӧдасны сэсся, мый дзоридзыс кутас сісьмыны и дыр оз сулав. Сы бӧрти колӧ миянлы вундыштны. Примерно 2 сантиметра вылӧ пӧлӧса ногӧн. Кырсьсӧ уберитӧм бӧрын стебельыс бурджыка васӧ юас и сійӧ воас бутонӧдзыс. Татшӧм ногӧн колӧ вундавны, весавны став пу да чорыд кока дзоридзсӧ. Татшӧм быдмӧгъяс флористъяс вӧзйӧны нӧшта мӧд нога дасьтыны. Кор да ем весалӧм бӧрын кок помсӧ колӧ некымын пӧв вундыштны да чашкӧдыштны, мед дзоридз вермис бурджыка юны ва. Тадзи жӧ позьӧ вӧчны, ну, хризантемакӧд. Унаӧн шуӧны, тулыс корсӧ уберитам, сэтшӧм прямо повзьӧм чужӧмӧн: ті мый вӧчанныд, ті мыйла куштанныд цветсӧ сэтӧн, убеританныд став улыс корсӧ. Ми наяслы сійӧ заводитам висьтавны. Оз позь, мый кутас сісьмыны, сійӧ босьтӧ уна питаниесӧ дзоридзыслысь. Небыд кока дзоридзьяслысь, шуам, ирис либӧ калалысь, ваӧ пуктытӧдз кок помсӧ тшӧтш эськӧ колӧ тшӧтшӧдны. Чинтыны помсӧ 2 сантиметра мында, мед бара жӧ быдмӧгъяс бурджыка ырскӧны ва. Овлӧ сідзи, мый ньӧбасьысьясыс корӧны: ми вот ӧні козьналам, и миянлы колӧ, медым сійӧ уже вот восьсанін вӧлі, да? И ми зэв аккуратнӧя, вӧляникысь вот тайӧ дорса коръяссӧ босьтам и неуна вештыштам найӧс. Тайӧс колӧ зэв вӧчны зэв небыда, сы вӧсна мый ирислӧн зэв сэтшӧм нежнӧй лепесточекъясыс. Шуам, ньӧбим, да, гортын, вот сиптыса на, окота, мед эськӧ ӧдйӧджык и воссяс, да. Рекомендуйтӧны вообще, да, сэтшӧм индӧд, мый ми чуть-чуть чинтам и кок помсӧ неуна жуглыштам. Тайӧ тоже сы вылӧ, мед питаниеыс ӧдйӧджык воас бутон дорас, да, и сійӧ вот тадзи неуна даже. Дзоридзьяс радейтӧны кран улысь сулӧдӧм, кынтывлӧм либӧ юкмӧсысь сӧдз небыд ва. Ва быд лун колӧ вежлавны, а быдмӧг кокъяс лунысь лун тшӧтш жӧ чинтавны да мыськыштны. Козьналісны кӧ тіянлы дженьыд кока дзоридз, энӧ шогӧ усьӧй. Флористъяс вӧзйӧны татшӧм дзоридзьяс торъя ногӧн дасьтыны. Быд лун кӧ кутам ми чинтавны, да, 2 сантиметраӧн, то миян дзоридзыс нинӧм оз и коль. Сулавнысӧ оз удит. Бур дзоридзыс кӧ, и быд лун кӧ васӧ вежӧмӧн, зэв дыр сулалӧны, недель вежон и кык вежон вермас сулавны. Та вӧсна, да, первойысьсӧ ми шуам: вундім, чинтім 2 сантиметра вылӧ, и тайӧ вот чинтӧминсӧ, да, йывсӧ позьӧ мавтыштны лимонӧн. Босьтам свежӧй лимон, вундам сійӧс, да, и лимоннӧй сокнас ми мавтыштам. И тайӧс колӧ вӧчны быд лун. Чинтавнысӧ оз ков. Кӧть ми и вежлалам быд лун ва, но век жӧ дзоридз кок вылын лунысь лун чукӧрмӧны бактерияяс. Мед тайӧ организмъяс эз ӧдйӧ рӧдмыны-паськавны да ва дырджык оз тшыксьы, талун магазинъясын вузалӧны торъя порошокъяс. Но абу кӧ сійӧ тіян ки улын, флористъяс эскӧдӧны, позьӧ содтыны изшом эзысь либӧ ыргӧнтор. Найӧ пӧ видзасны жӧ бактерияясысь. А сідзкӧ, ва да дзоридз кокъяс оз ӧдйӧ тшыксьыны. Нӧшта пӧ тӧлын вундӧм быдмӧгъяс колӧ вердыштны. Роза и хризантемалы ва пиас позьӧ содтыны аспирин. 10 литра ва вылӧ ӧти таблетка. Розалы позьӧ содтыны сакар. Тӧлын, сы вӧсна мый тӧвнас питаниеыс этшаджык локтӧ, да, дзоридзыс. Гвоздика тоже радейтӧ сакар. Астраяс радейтӧны спирта ва, то есть спиртовӧй раствор. Литра ва вылӧ колӧ ӧти дзоля пань, чайнӧй пань спирт. Лилияяс да тюльпанъяс кӧ заводитасны гӧрддзасьны, регыд и воасны да оз дыр гажӧдны синтӧ. Та вӧсна тайӧ быдмӧгъясыслысь шачьяс, рочӧн кӧ тычинкаяс, сыръяс воссьытӧдзыс колӧ весавны, нетшкыны. Бӧрйытны колӧ пыльцасӧ именно лилияысь, вот, и тюльпанысь. Тюльпанъяслӧн эм сэтшӧм торъялӧмлун, да, мукӧд дзоридзьясысь, найӧ радейтӧны кӧдзыд-кӧдзыд ва, лым и йи. Ми ва пиас прямо уна-уна лым. Позьӧ даже прӧстӧ куш лымсӧ пуктыны, сійӧ вочасӧн кутас сывны, либӧ йи. Сідзисӧ тюльпанъяс дырджык сулаласны. Букет тэчӧм, флористика — тайӧ абу сӧмын искусство, а быдса ыджыд да сьӧкыд наука. Талун дзоридз тэчӧмын зэв уна быдсяма видзӧдлас. Стӧчджыка кӧ шуны, тані эм уна нырвизь. И быдӧн дзоридзьяс тэчӧ аслас индӧдъяс серти. Но век жӧ мукӧд правилаяс лӧсялӧны быдӧнлы. Тайӧ сідз шусяна рӧм законъяс. Татшӧмъясӧн вӧдитчӧны и серпасасьысьяс, и дизайнеръяс. Талун эм со татшӧм гӧгыль. Кӧлеса бергӧдлігмоз ми видзӧдам, кутшӧм рӧма дзоридзьяс позьӧ пуктыны букетӧ. Ми юкам куимӧс. Первой тайӧ комплементарнӧй, да, рӧмъяслӧн сочетание, контрастнӧй. Тайӧ, шуам, ми босьтам лӧз рӧм, кольквиж, турунвиж, оранжевӧй. Кор ми босьтам татшӧм рӧмъяссӧ, миян букетыс артмӧ зэв сэтшӧм оптимистичнӧй, яръюгыд, прямо синмад шыбитчана. Мӧд принцип аналогичнӧй, сійӧ вот кор цветовӧй кругын рӧмъясыс мунӧны орччӧн. Лӧз, сиреневӧй, фиолетовӧй. Сэтшӧм букетъясыс артмӧны зэв сэтшӧм изящнӧй, рочӧн бара шуа. Джуджыд да ыджыд серти букетъяс тшӧтш жӧ ёна торъялӧны. Эмӧсь кузь букетъяс, гӧгрӧс, шар сяма. И тані, кыдзи шуӧны флористъяс, быд дзоридз, турун либӧ декорлӧн аслас ин. Быдтор тэчӧ аслыспӧлӧс стиль да настроение. Нӧшта модаын сэтшӧм букетъяс, кодъясӧс быттьӧ морт сӧмын на видз вылысь ӧктӧма да кыдзи сюрӧ дзугӧмӧн тэчӧма. Но и татшӧм букет бура мӧвпыштӧмӧн тэчсьӧ. Мед кокни вӧлі, но век жӧ мича. Бӧръя кадӧ букетъясӧ кутісны тшӧтш содтыны пу кока турунъяс, шуам, аукуба. Татшӧм эм брассика, зэв капустнӧй родысь, и тоже дукыс дзик капусталӧн кодь. Эм жӧ сідзи вот солидага, код йылысь уже петкӧдлісны, мимоза кодь, только неуна вот быттьӧ турунвижджык, и тоже объём сетӧ букетиклы. И медся любимӧй менам сійӧ эвкалипт. Сійӧ тоже пу, и зэв ароматнӧй, зэв чӧскыд дука. Сійӧ тоже быттьӧ кутшӧмкӧ стиль Греция ли мый ли. Тшӧкыда кывлан сэтшӧм видзӧдлас, мый букет тэчигӧн быть колӧ видзӧдны, радейтӧны оз ӧта-мӧднысӧ дзоридзьяс. Вӧлӧмкӧ, унджыкыс лӧсялӧны. Но кутшӧм сюрӧяс век жӧ колӧ торйӧн пуктыны. Найӧ збыль вермасны вины мукӧд дзоридзсӧ. Тайӧ гиацинт и нарцисс. Дзоридзьясысь петӧ ядовитӧй слизь. Сійӧ сиптӧ наяслысь капилляръяссӧ. И мукӧд дзоридзыс оз вермыны васӧ бура юны, питательнӧй веществояссӧ васьыс босьтны, да, и сы вӧсна оз дыр сулавны. Нӧшта колӧ тӧдмавны, эм-ӧ мортлӧн дзоридзьяс вылӧ аллергия. Медсясӧ аллергенъяс лэдзӧ хризантема. Но и мед дасьтыны шемӧсмӧдана букет, флористлы быть колӧ тӧдны, кутшӧм рӧмъяс да дзоридзьяс радейтӧ морт, кутшӧм сылӧн этшыс, сямлуныс да кутшӧм арлыда. Мужичӧйяслы ёнджыка козьналӧны гӧрд роза, хризантема, кутшӧмкӧ оз розовӧй, оз еджыд, а кутшӧмкӧ бордовӧй, например, сиреневӧй. Челядьлы ёнджыка козьналӧны кутшӧмкӧ ичӧтик розаяс, например, гербера, ирис, сійӧ тоже зэв нежнӧй цветок, тоже челядьлы и нывбабаяслы позьӧ козьнавны. Букет — тайӧ абу сӧмын мича тэчӧм дзоридзьяс. Сійӧ вермас унатор висьтавны. Быд дзоридзлӧн эм аслас вежӧртас. Флористъяс шуӧны, ньӧбасьысьяс талун босьтӧны быдсяма рӧма дзоридзьяссӧ. Сӧмын унаӧн полӧны виж рӧма юраясысь. Чайтӧны, мый найӧ висьталӧны мортлӧн ылӧдчӧм йылысь. Но, шуам, виж рӧма хризантемаяс Японияын важӧн вӧлі лыддьысьӧны императоръяслӧн дзоридзӧн. Талун найӧс сэні козьналӧны кӧлысь дырйи. Кӧсъя висьтавны кольквиж тюльпан йылысь. Зэв унаӧн шуӧны, мый сійӧ к разлуке, торйӧдысь цветок. Сійӧ абу сідзи. Кольквиж тюльпан петкӧдлӧ, мый сійӧ нюмыд, шоныд, кыдзи шонді. Дзоридз лавка талун вель уна. Ми велалім, мый пӧшти быд кар юкӧнын эм кутшӧмкӧ вузасянін. Но мукӧд дырйи рытын, кор ми тэрмасям театрӧ, вунӧдам ньӧбны дзоридзьяс асланым радейтана артистъяслы. Талун со Савин нима драма театрын сувтӧдӧма дзоридз вузалан автомат. Шуӧмаӧсь сійӧс цветоматӧн. Аэропортын миян цветомат сулалӧ. Зэв нимкодь встречайтысьяслы ньӧбны букет, козьнавны, кодъяс локтӧны самолётӧн кытыськӧ ылысь. Локтанныд кӧ ті магазинӧ, цветсӧ, дзоридзсӧ позьӧ ньӧбны луннас, и наяслӧн кутшӧмкӧ эм режим. А цветомат позьӧ ньӧбны лун и вой. Цветоматын кутчысьӧ ӧти и сійӧ жӧ температура — 3–5 градус шоныд. Буретш тадзи жӧ кӧдзӧданінъясын и магазинын дзоридз вузавтӧдз видзӧны. Тадзи пӧ вундӧм быдмӧгъяс оз тшыксьыны да вель дыр вермӧны сулавны. Букет ньӧбны зэв кокни, тайӧс вермас вӧчны и школаын велӧдчысь. Колӧ видзӧдлыны, кутшӧм лыдпас улын кажитчӧм букет, личкыштны кнопкаяс вылӧ да сюйны сьӧм. Недыр мысти цветомат сувтас да мыччас тіянлы дзоридзьяс. Загружайтам ми цветоматъяссӧ кыкысь вежоннас, и сідзи жӧ кор найӧ кушмӧны. Цветоматыс информациясӧ мӧдӧдӧ интернет пыр миянлы, даннӧй сертиыс ми видзӧдам, кушмис или эз кушмы. Видзӧдам, кутшӧмджык букетъяс ёнджыка ньӧбалӧны. Сы серти вӧчалам букетъяссӧ. Тэрмасигӧн оз ёна дона букетъяс ньӧбны. Ньӧбӧны сэтшӧм бюджетнӧй, медым мича вӧлі и эз дзоля. Миян войвылын зэв дженьыд гожӧм, но кузя кыссьӧны артӧв. Буретш тайӧ кадӧ миянлы оз тырмыны яръюгыд рӧмъяс, кодъяс тыртӧны миянлысь олӧм кыпыдлунӧн. Козьналӧй дзоридзьяс, вӧчӧй радейтана йӧзлысь олӧм уна рӧмаӧн. И сӧмын ті бӧръянныд, кытысь да кутшӧм дзоридзьяс ньӧбны. Вӧчӧй тайӧс кужӧмӧн да видзӧй-лелькуйтӧй найӧс колана ногӧн. И сэки найӧ быть вель дыр гажӧдасны тіянлысь син. Спонсор программы — сеть цветочных магазинов «Макси Флора». Широкий ассортимент и всегда низкие цены.